Hello, guys. Na, palit kamo hini, sir. Palit kamo hini, ano, tayo, ate, na blue? Okay. Ano na lang, ate, na. Ang ka, ano, ating problema? Ha? Nanugutom na ako niya. Ano? Hi, guys. Si Kuya nag-drive. Thank you so much. Kuya, hi, anay. Hi, guys. Hi, guys. Stop. Hi. Shout out. Shout out to myself. Shout out. Oo, shout out. Hi. Oo, pogi. Mga pogi. Pagbado na. Angka. Pagkakan na la ito, ray tag-iya, uday. Hala. Igahatag. Igahatag mo pa na, ni damo na't dara. Ba, atim ulo. Igkuan nito, nigkalo. Ano? Inanay ka, ano? Tara na. Waray man. Naano ka? Kita na anay kon may sip-on angka. Para kay sip-on. Ito po yung mga tanim na saging nila nanay. Andyan din po yung mga tanim niyang, ano, pinya. Inaano ka? Inaano ka ngani, eh? Nangaralas nim. Andat sip-on, makita daw kon may-ada pa sip-on. Hala ka na. Inat an sip-on. Ngipon kita. It ngipon pa kita. Absent it iba. Adto na. Dali. Ayos sa amit im kalo para goods. Oo, ngadto na kita. Dali na, luksan. Inaano ka? Kay nauran na. Sige na, ngadto na. Ngadto na. Lusad na. Anay, be. Pagliwan anay ngadto. Ano? Murot im ngipon. Paghilim, pagkuan anay, ano nga to? Palimugmug. Palimugmug. Dali. Agi. Ano? Tim ngipon. Pakadi, dali. Ano? Kay ipapagliwan ka. Amo pagkinaon hit saging. Oh, ma'am. Mugmug anay. Dali na. Ul-ul pa. Nanguha po kami ngayon ng puso ng saging. Ay, hala ka na. Hin mabuka ito. Hiisgang ka ni nanay. Ito na, masirak na di. Yung kakanin, hindi na asin ini. Ha? Kakanin. Ay, ito na, ito. Kinaon. Kinaon ito, hilaw. Ginaano ito? Oo. Ginaano? Ginaasin? Oo. Hala ka. Yung nagtutduha, im. Di ako. Yeah. Ha? Baligya, ano, hira, dali. Nakaon ka hini. Baligya, hira, dali. Agi, pagsugara hito, dit mapalit lugod. Garing napalit ka, palit kamo hini, sir. Palit kamo hini, ano, tayo, ate, na blue? Okay. Ay, hindi na blue. Aba, palit di na blue. Siring mapirat iyo. Madamo. Ayaw pagdamo, ah. Mauli na kuno Bianca. Ay na, halakat im sipo. Ay na nim mga bado, baby. Mauli ka na. Sige. Hinay, ha? Ha? Hinay. Mauli na kuno hiya, guys. Mauli na kuno ata. Dara-dara la iya bado. Ano iya kalo. Dadali ka ni nanay. Hinay na la kuno, Diyosing. Manda kuno. Ang ka, ano, it im problema? Ha? Nanugutom na ako niya. Ako ro nanay, na im upod. Kay gutmanon. Iya kay ate ko. Di na maiha. Kuan ko, di kuryente. Di kuryente, ate ko, di maiha. Amo it im problema. Aba. Yan ba, may umagi, mag-aaro kita sa luto. Pag kita-kita, iwat naman, may umagi. Yun nga ni Lia, umagi nga ni, agi daw, mag-aaro kita sa luto. Kay kiluto, at ihap. May balo. Ah, hinahanay kari. Oh, naawong. Yeah, ikat ko ulit. Susuguon pa ning ginugutom. Ang sura. Nagkakaon na angka. Salana. Sige, otro ha, kay di nabati. Dagol, mauli na kami. Babay na, ira kay mauli na kita. Bye-bye. Siring malagay-lagay dalan. Siring. Malagay-lagay dalan. Kay kamo pagkinadi. Kay kamo pagkinadi. Mabaho ka. Mabaho ka.